Lawv tias, tham zaj dab neeg tias muaj lub pas dej nyob pem kwj ha ces tub ntsuag dig dig muag ces mus hais lub pas dej no coj los ntxuav qhov muag tas ces qhov muag pom kev no, ces sim ntxuav tas saib qhov muag puas pom kev os. Thiab muaj yaug qhov ncauj ces kaus hniav khov khov li kuv cov no no na. Ces tab tom muab yaug qhov ncauj lawm thiab seb tub ntsuag lub qhov muag puas pom kev li uas lawv tham dab neeg lawm. Qhov no ces yog kev uas liab hais tias muab ntxuav qhov muag tas ces pom kev puag tuam tshoj, pom kev puag xov tshoj no. Tab tom muab daus dej los ntxuav qhov muag tas ces seb puas pom kev na. Seb liab koj puas lub. Kuv qhia nej na, tsob no ces yog ntoo qaub na. Hnub no ces txiv ntoo qaub siav li no, tsob no tseem ntoo qaub tiag, lwm hnub mas ntshe nas noog noj heev tsob no na. Saib tsob no ntoo qaub na, ntoo qaub ces liab ploog no na. Thaum ub mas cov laus nyiam, tsis muaj ntoo ces cov laus lam kaw niag ntoo qaub no ua tsev laus thiab. Cov ntoo qaub zoo li no. Cov no ntoo qaub na, txiv ntoo qaub, cov no mas tej tsob qab mas tsis txaus nquab dais mab noj. Cov no, cov txiv ntoo qaub no thaum ub mus tua tua nquab dais tua mab noj txiv ntoo qaub, muaj noog noj thiab. No ces kuv lam tham rau nej sawv daws no. Cov no ces ib qhov chaw uas nyob rau Tsheej Maim, qhov chaw no ces nyob rau Tsheej Maim na. Tab tom yuav los mus, hnub no tuaj mus ncig ua si coj Suav tuaj rau no ces kuv ces niaj hnub tuaj rau hauv no na. Noj mov kev cog ua Suav qhev ces niaj hnub ua Suav qhev tuaj. Tsis muaj Hmoob xav Hmoob qhev ces Hmoob tsis kam ces zaum no lam mus ua Suav qhev na. Noj mov kim caug thiab xyaum nej noj mov ces nej xyaum kim caug li kuv thiab na. Cov laus thaum ub ces lawv tias noj mov kim caug ua Suav qhev no na. Thaum ub kuv me nyuam yaus me me qaiv ces kuv yawg lawv hnub tias txhob noj mov kim caug na, noj mov kim caug ua Suav qhev no ces kuv niaj hnub no ces niaj hnub tuaj mus Suav qhev, thauj Suav tuaj mus ncig teb chaws na. Nyob rau no ces yog hauv lub xeev Tsheej Maim lub nroog hav zoov. Lub no ces yog Thaib hu ua อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติ no ces yog Nplog tias อุทยานแห่งชาติ Thaib ces อุทยานแห่งชาติ no na. Nyob rau no ces muaj chaw ncig ua si tuaj dawb xwb na. Lub no nej tsis tau pub nyiaj, neeg Thaib los tsis tau pub nyiaj os, tuaj dawb xwb na. Yog lawv hu ua น้ำพุเจ็ดสี, cov dej tawm hauv tuaj ces ua xya xim no na. Nej tab kuv tsom nej saib seb puas yog xya xim. Tsis tas li los nim no Amelikas, Suav tsis hais txhua yam neeg txawv teb chaws tuaj no tuaj dawb xwb na, tsis tau pub nyiaj. Kuv qhia rau nej no na. No muaj ib tsob tsawb quav plis no. Tsob no yog peb hu ua qos nphoo no. Peb hu ua qos nphoo. Cov no cov nphoo zoo no mas me ntsis ua pob qaib kaw tom neeg os. Nej muab hau noj mas nej tsum muab hau ntev ntev thiab cov mos mos thiaj zoo noj. Ho lub qos hauv ces nej khawb tau yog ntug ces muab hov hov coj los ua qos nphoo taum noj na. Txoj kev zoo no na. Cov no ces lam zoo no xwb yog pob zeb na, lawv puab. Cov no kuj yog pob zeb xwb, puab tau zoo nkauj kawg thiab na. Nyob Thaib teb ces yog muaj ob peb qhov chaw uas mus dawb nyob rau Thaib teb na. Nej twg tsis paub los hu tuaj rau kuv, kuv vam meej khiav tsheb nyob rau Thaib teb. Txaus siab tos txais nej sawv daws tuaj mus ncig. Nej twg tsis pom qab los hais kuv mam qhia nej na. Ho yog nej tsis tau tsheb los hu kuv mam thauj nej na. Ces peb sib ntsib no na, sib ntsib no, leej twg xav tias yuav ncig Thaib teb tsis pom qab, tsis paub kev los qhia na. Nej hais qhia tuaj es kuv thiaj pom qab qhia nej na. Kuv qhia dawb xwb kuv tsis ua nyiaj os na. Hais no xwb. Ntawm no ces lawv น้ำพุเจ็ดสี no. Ok, sib ntsib dua.